Army Running Practice Center Heirok ki 2025 ko na thar base ki khoi training sanroi sing tongan ba khoi Manipur ki tongan phom kya dagi lak tuna hojik leire moi tang ahum dagi phadana mapung phana khoi training haujaragani July ki tang ahum dagi moi nauna lakpa mio singne moi maming amu telefon kuran haijalake makhoi si lai si SSC constable GD da mai palabna ayam boy aduga mathangi Agnivir amadi territorial army ki sut lakpane moi maming amu telefon kuran haijalake Nang inaming amu telefon kurana khara kanna haibiyo. Ai ming namar pam dipak leifam na saiton dagi. Ai ming Heirok racing leifam na thobole sang tem kongmono. Ai ming chongtham mahes leifam na lamai jo. Ai ming thangjam mangan meitei leifam na telo morning leikai. Ai ming sabam thema meitei khongjom tekcham dagi. Khara kanna haibiyo. Ai ming naman them drabe leifam na number kamong dagi. Ai ming tekcham mohandas leifam na khongjom tekcham. Ai ming Heirok na jemal leifam na lesane khongmong de. Ai kasi khunong dagi maskuma. Kare? Kasi khunong dagi maskuma. Ai ming mabam bida saga singa sarang patagi. Ai ming an thobole leifam na jiri pam dagi. Ai ming kai ko thopam hori mahal kai. Oi bi dege. Noi silai sipna. Khoi ge thar base tet 3 ge phana mapung phana tawni abgo. PT gak sapna. Anoi projecti advance one chen mane abgo. Tam na sang na chen ma tam lim abgo. Hi lorga kan chen se. Puna mai pa na hona se SSC pass tor ko sing ko. Noi pass tor nang tro. Physical mai pa se ko phai ko. 5 km. Noi pi dur se 24 minutes. Asi line mai pa ko ngamne ko mak. Hona minute se ko mam puna mang ko.